Terima kasih. Adat bersalaman dengan ibu guru yang meukaratkan siswa nyang agam. Nyoe peue bak akhé thon? Peue bak tiap-tiap teubiet sikula? Berarti tiap-tiap teubiet sikula kana peraturan. Mungkin ikalon ata i dayah. Ikalon i dayah pakon kuat rabitah antara guru dengan murid. Mumat jaroe treun, mumat jaroe. Ka icu, khususiat dayah ka icu lé sikula. Diperintahkan aneuk murid harus bersalaman. Yang jadi masalah inoe siswa na nyang ka balek. Sedangkan muallim jih adalah guru perempuan, ustazah. Kembali kepada masalah bersalam-salaman. Agama geutanyoe geuanjurkan memberi salam dan bersalam-salaman. Cuma kebiasaan ureuëng pidato, ureuëng beuet khutubah, ék nan sagai geupiôh. Hana geupeutrok bacut teuk nyang sama jenis. Na tom teudeungoe nyan hana kan? Hana. Khutubah uroe raya peue meunan, nyoe geutanyoe uroe raya tamat jaroe, maju ka habéh. Nyan, droe-droeneuh nyang beuet-beuet khutubah, nyang pidato neupeutrok, bi saleuem dan mumat jaroe untuk sesama jenis. Masalah ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang pertanyaan saat nyoe. Lé lôn na lôn peuteubiet saboh, jeuet takheun statement nyang peue atra. Bék statement. Bék mumat jaroe antara ureuëng agam ngon ureuëng inong. Nyoe tujuan lôn untuk saddan lil bab. Tôp pintoe aju keudeh. Karena kebanyakan ureuëng inong nyang ka muphom lapék, geulapék. Na satu keujadian, óh ban ka trok geupinah. Itanyoe hana ija ridak sajan teuh. Meunyoe almarhum Teungku di Blang Pidie, ya, geutarek ija krong. Tapi gobnyan siluweue peurti dalam, siluweue panyang. Ilôn jareueng hak ilôn teuntu kolor. Nyoe tatarek ija krong, talapék, meunyoe rhot, subhanallah. Kan? Soe nan, Teungku Syam Marpali. Teungku Syam Marpali almarhum, saat trok tamu ureuëng inong, hana ija ridak sajan. Han geupeucaya ilapék lé ureuëng inong. Takot lagée keujadian lôn peugah saat nyoe. Ikira ulama nyoe nabi, karena al ulama warasatul anbiya, nan jeuet jih. Geulantoe jiumat jaroe ngon nabi, jiumat jaroe ngon teungku, ngon ulama. Oh, do geupinah. Ka musibah. Jaroe droe teuh hana roh teulapék, leubeh lazat daripada tersentuh tangan ngon geupinah hana tersentuh idong. Ka dosa. Na saboh macam tu geulapék. Tetapi lapék jaroe, itanyoe hana meulapék. Oh geucom jaroe itanyoe keunong boh idong bak jaroe. Ka leubeh lazat lom daripada tersentuh tangan. Mengingat kepada musibah-musibah nyang lagée nyan, maka lôn tôp bab mumat jaroe ureuëng agam ngon ureuëng inong. Keujadian bak saboh saat, trok Abu Tumin u rumoh, geubeudôh ureuëng rumoh geutanyoe. Pakriban huköm ureuëng agam mumat jaroe ngon ureuëng inong? Nyoe ka na ureuëng peugah hareuem, ka keumah. Lam pruet lôn ka keumah kée nyoe. Ateueh tangkurak keunong. Tho peugah, tanyong Abu. Mudheu keudeh su. Untung hana ipeugah lôn. Lôn nireng. Ada nyang peugah lôn ka gak gura. Ha, geujaweueb teuk lé Abu. Mumat jaroe ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang hana meulapék hareuem. Meunyoe na meulapék mubah. Untông mubah kheun hana geupeugah sunat. Meunyoe kheun sunat ka keunong lom ilôn. Hanya mubah. Mubah tidak dituntut oleh agama. Jeuet tapeubuet, jeuet hana. Tapeubuet hana dosa, hana tapeubuet pih hana peue-peue. Mubah. Jadi nyan mantong keu jawaban atas ayat nyoe, usahakan beumeulapék. Siswa nyang agam watée keuneuk mumat jaroe ngon ibu, ngon ustazah beumeulapék. Hana peulaén bajée isuek laju. Siluweue na mantong kan? Isuek bajée, ilapék ngon bajée. Adakala meunyoe bajée na kéh rot yup, culok jaroe lam kéh, jok keu ibu. Adakala saboh macam teuk, lhok lam kéh luweue, peusé aju. Peusé aju jaroe keunan bak ibu, tapi jaga bék keunong bak teungoh. Demikian. Jadi untuk haleue mumat jaroe ureuëng agam balek deungon ureuëng inong hana jalan. Demikian.